Kui Saksa väed teise maailmasõja ajal Pariisi vallutasid, siis ainus strateegiliselt tähtis hoone, mille nad jätsid ülevõtmata, oli Pavillon de Breteuil. Põhjuseks oli suur austus majas asuva maailma kilogrammi etaloni vastu. Kes aga ütleb Eestis, milline kilo on see kõige õigem ja kes garanteerib, et maamõõtja joonestatud meetrid ikka paika peavad? Radar seadis sammud vähe silmapaistvasse riigiasutusse Metrosert Tallinnas Mustamäel, sest just siin majas hoitakse Eesti kõige täpsemat, miljondik täpsusega kilogrammi. Ja mitte ainult, siin on ka Eesti kõige täpsem temperatuur ning pikkus mõõt. Ligi 2 miljoni eurose aktsiakapitaliga Metrosert on 100% riigi ettevõtte. Selle laiema üldsusele ja tundmatu riigifirma 60 töötajad tegelevad igapäevaselt kolme põhisuunaga. Mõõtevahendite taatlemine ja kalibreerimine, sertifitseerimine ja väärismetallide ekspertiiside teostamine. Võib öelda, et see on Eesti kõige täpsem maja. Me ei tulnud Eesti etaloni laborisse mitte tühjade kätega, vaid me tõime ka külakosti. Kolm täiesti tavalist igapäevast asja. 3-meetrine mõõdurint, kilo suhkrut ja välitermomeeter. Meid huvitab, kas siin pakis on ikka kilo suhkrut, kas mõõdurint on 3-meetrine ning kas termomeeter näitab täpselt. Uurime järgi. Esimesena siseneme ruumi, mis on iga EMHi töötaja märg unenägu. Siin on täpselt selline temperatuur nagu lubatud. Sellest samast ruumist käivad läbi kõik Eesti kraadiklaasid ja termomeetrid, et müügile jõudvad temperatuurimõõdikud ei näitaks aia auke. Anname Metroserdi töötajale Kristjan Tammikule Prismast ostetud välitermomeetri, et teha katsekäigus selgeks, kas see näitab ka õigesti. Paneme siis siia grill lahjuda. Näeb vähemalt sarnane välja küll. Ja me võrdleme seda kalibreeritavat termomeetrit meie etalon näitudega. No väga hea. Ja kui kaua see protsess aega võtab? Mis see temperatuur on, mida me soovime kontrollida? No, mõtlen, mis on selline meeldiv temperatuur. 24 graadi sooja. Minu mõttes on alati väga hea. Jah, kuna see on selle toa temperatuuri lähedane, siis me saavutame selle umbes poole tunni pärast. Seniks liigume püha graali Eesti kõige täpsema kilogrammi juurde. Oleme praegu Eesti etalonide massilabori ukse taga. See asub esimesel korrusel ja eraldi vundamendi peal, seda põhjusel, et väljast tulevad vibratsioonid ei segaks täppis mõõtmist. Ja Toomas aitab sinna ukse lahti teha. Siia ütlen nüüd, et iga mees ikka sisse ei astu ka oma tahtsi. Ning siin ukse taga ongi Eesti etalon kilogramm. Kaks usteid oli korraga lahti olla, et välis õhust ei tuleks tolmu ja samamoodi, et jalgadega siis ei kannaks välistolmu sisse, peab siis paar korda tatsama kleep mati peal. Ole hea. Selline paaniline hirm tolmu eest tundub imelik. Mida saab see tolm teha roostevabast terasest valmistatud kilogrammi vihile, mis pealegi on kaetud klaaskupliga? Ja igasugune õhus lendlev tolm mõjutab mõõtmisi. Etalonide hankimine ja säilitamine ei ole nalja asi või mäng. Seda kinnitab ka etalon kilogrammide vihtide hind. Kui palju üks selline ühe kilogrammine viht maksab? Ühe kilogrammine viht, kui ütleme ilma kalibreerimata osta, siis maksab paar tuhat eurot. Sama palju peab juurde laduma, kui osta siis ta kalibreeritena väljasmaalt. Keskajal oli igasugune mõõtmine väga keeruline, sest iga kuningas, vürst või muu boss kehtestas mõõdud vastavalt oma suvale. See tähendas muidugi absoluutset kaost kaubanduses, sest igal mehel olid omad normid. Oli ligi 200 tolliühikut Euroopas ja üle 1000 massiühiku niimoodi kasutusel. Et see oli anarhia ja see oli üks suure revolutsiooni, Prantsuse suure revolutsiooni eesmärk, seda siis nagu ühtlustada. Ja lõpuks siis jõuti ülemaailmsele kokkuleppele. Teise katsena kaalume ära kiloose poesuhkru pakki, mille soetasime Rimist. Olles elus paar korda toidukaupluses käinud, siis põhiline kartus on see, et pakist on transpordi käigus suhkruterasid välja pudenenud.
Oleme Eesti kõige täpsema kaalu juures, mis näitab meile 6 kohaga tulemust. Ja üllatus on suur, kui saame aru, et iga meie liigutus või välja öeldud sõna olukorrale sõna otseses mõttes kaalu lisab. Peame ootama, nagu ikka, stabiliseerub. Ja see kõik ju praegu mõjutab, ja see tolm, meie enda liikumine. Ja kui ma nüüd siin käega vehin, siis näit muutub. Peame natukene jälle ootama, millal ta siis taastub. Nii, tõe hetk. Mis siis siit näha on? Siit on näha, et ligi 8 grammi on siin suhkrut rohkem, kui me pakendit arvesse ei võta. Me vaatame, kui palju pakend kaalu. Ma sain aru, et see on meil külarvestiks. Jaa, absoluutselt. Saate moosi teha. Pakendi võiks asetada umbes samamoodi, nagu see oli koos suhkruga samasse kohta. Pakis oli pluss miinus 1 grammi täpsusega 1 kilogramm suhkrut. Mõõdulintide hinnad kauplustes erinevad 10-kordselt. Mingi loogika ütleb, et mida odavam lint, seda suvalisemalt on seal need sentimeetri, meetri ja tolli jooned. On aeg alustada meie 3. katset. Etaloni pikkuslabori töötajad Lauri ja Holger laotavad meie mõõdulindi mõõdupingile ning laser näitab, kui täpne on kaasa ostetud metallist korpusesse sissekeriv lint firmalt Finbullet. Nii, me vaatame, mis see number ütleb siis? Ja siin on millimeetrit, 1,2 millimeetrit, eks siis 1 meeter ja 0,2 millimeetrit otsa, nii et päris hea lintsatus. Aga ikkagi 0,2 millimeetrit, eks? Jaa, no, ideaalselt täpselt ei saa mitte kunagi mõõta ja mõõtevahendit valmistada, et mõõdulindi jaoks on see päris hea tulemus. Selge, võtame kokku siis oma teise mõõtmise ja ütleme, et mõõdulint, mille me juhuslikult valisime kauplusest, on täiesti täpne. Olemegi tagasi alguses. Pool tundi tagasi panime spetsiaalsesse temperatuuri mõõtmise kappi välitermomeetri. Määrasime ära, et keskkond, milles see asub, on 24 graadi soe. On aeg hakata katsetused tibusi tugema. Ehk, et täpselt see etaloni termomeeter näitab 24,4 graadi. Ma saan aru, et seal on juba mingisugune, kuidas ütled, parend on seal sees. Jah, ja nüüd aga kui me vaatame seda kalibreeritavat või uuritavat termomeetrit, kui selle näitu, siit läbi klaas hakkame vaadata, muud moodi ei saa, siis tema näitab meil 25,5 graadi. Ehk tema parand peaks olema miinus 1 graad. Et iga kord, kui sa seda termomeetrit vaatad, hommikul siis arvuta peas 1 graad sealt maha. No niimoodi võib ju hulluks minna peast. Ja. Ühesõnaga meie jällegi juhuslikult valitud termomeeter tegelikult näitab graad rohkem, kui on tõde. Ja. Nägime ära oma silmaga, milline näeb välja 4000 eurot maksev Eesti kõige täpsem kiloviht. Ja mõõtsime temperatuuri ning pikkust. Kui kogu see lõbu ja meelelahutus kõrval jätta, siis mida see Mustamäel asuv majatäis inimesi tegelikult teeb? Miks on vaja Eesti riigile etalone? Siin mõned aastat tagasi koostöös siis PDA-ga konsulting ja nende hinnangul tuli välja, et mõõtmiste, ütleme siis etalonidega kindlustamine Eestis säästab kuskil 2 miljardit eurot aastas.